Cześć! Ja mam na imię Aleksandra i witam Was na kanale Slow Polish. Jak powiedzieć to break po polsku? To zależy od tego, co chcemy wyrazić i od kontekstu. W języku angielskim możemy używać jednego czasownika w wielu kontekstach, a w języku polskim zależy od sytuacji. Dzisiaj opowiem Wam o 5 tłumaczeniach to break. Pierwsze znaczenie to break to łamać, aspekt niedokonany, i złamać, aspekt dokonany. Łamać to znaczy to break coś na dwie części. Na przykład złamać nogę, złamać kij, złamać ołówek. Łamać może też mieć znaczenie metaforyczne, na przykład łamać zasady, reguły albo łamać obietnice. Przykłady. Złamałem nogę podczas wypadku. Mój brat złamał kij, kiedy grał w hokeja. Ona złamała obietnicę i nie przyszła na spotkanie. Zasady są po to, żeby je łamać. Możemy też złamać komuś serce albo mieć złamane serce. Posłuchajcie piosenki bardzo popularnej artystki Darii Zawiałow. Złamane serce jest ok. Następne znaczenie to break to psuć, psuć się. To jest aspekt niedokonany, a aspekt dokonany to popsuć, popsuć się i zepsuć, zepsuć się. Mamy dwa warianty aspektu dokonanego. Tutaj nie ma różnicy, który prefiks wybierzecie. Obie formy to aspekt dokonany. Psuć się to znaczy, że coś nie działa, nie funkcjonuje. Jakaś maszyna, jakieś urządzenie, na przykład komputer, telefon, aparat fotograficzny. Mój samochód popsuł się w drodze do pracy. Nasza lodówka zepsuła się i musimy kupić nową. Mamo, mój komputer jest zepsuty. To jest tytuł piosenki z zespołu Cool Kids of Death. Jeśli lubicie rocka, to polecam posłuchać. Ja bardzo lubię ten zespół. Warto wiedzieć, że ten czasownik ma więcej znaczeń niż to break. Na przykład owoce i warzywa psują się, czyli pleśnieją, są już nieużyteczne. Ktoś albo coś może nam psuć humor, a także na przykład pod koniec mojego urlopu pogoda popsuła się i zaczął padać deszcz. Tutaj psuć znaczy pogorszyć się. Trzecie znaczenie to break to rozbijać, a aspekt dokonany rozbić. Rozbijać to znaczy to break, ale na wiele kawałków. Po angielsku można powiedzieć to break a plate i to znaczy, że na wiele kawałków. Z kolei w języku polskim złamać talerz to znaczyłoby raczej, że na dwa kawałki, nie na wiele. Możemy rozbić szklankę, naczynia, ale też samochód w wypadku. Rozbiłem talerz, kiedy zmywałem naczynia. Kiedy chcemy zrobić jajecznicę, najpierw rozbijamy jajka. Ten czasownik oczywiście może mieć też bardziej metaforyczne znaczenie. Na przykład rozbijać rodzinę, rozbijać związek, policja rozbiła gang i tak dalej. Serial M jak miłość. Kasia próbowała rozbić związek Marka z Hanką. Czwarty czasownik wybijać, wybić. Możecie zauważyć, że tutaj mamy inny prefiks. Raczej używamy tego czasownika, kiedy coś wypadnie ze swojego miejsca na skutek uderzenia, na przykład wybić ząb, to knock out. Jednak używamy tego czasownika w jednej z takiej specjalnej sytuacji, gdzie po angielsku będzie to break. To jest to break a window i to będzie wybić okno albo wybić szybę. Szyba to jest szkło w oknie. Zostawił psa w rozgrzanym aucie. Interweniowała policja. Nie bójmy się wybić szyby. Ostatni czasownik to tłuc, aspekt niedokonany, i potłuc lub stłuc. To jest aspekt dokonany.
Znowu mamy dwa prefiksy i to jest to samo znaczenie. Ten czasownik ma bardzo podobne znaczenie do czasownika rozbijać, rozbić, jednak używamy go częściej w kontekście przedmiotów, które są delikatne, kruche, na przykład ze szkła, na przykład tłuc szklanki, potłuc talerze albo stłuc lustro. Wtedy mamy 7 lat nieszczęścia. Uwaga, koniugacja jest trochę trudna i my, Polacy, też mamy z nią problemy. Koniugujemy ten czasownik tak samo jak piec, czyli na przykład piekę ciasto. Tłukę, tłuczesz, tłuczę, tłuczemy, tłuczecie, tłuką. Na początku polskiego wesela para je kawałek chleba z solą, pije wódkę albo szampana, a potem tłucze kieliszki. Tłuczenie kieliszków przynosi młodej parze szczęście. Tutaj Aleksandra z przyszłości w czasie edytowania filmu. Jest jeszcze jeden wariant tego czasownika. Aspekt niedokonany zbijać, aspekt dokonany zbić. Jak widzicie, to jest kolejny prefiks czasownika bić, czyli to hit. Zbijać i zbić to znaczy stłuc coś szklanego lub porcelanowego, czyli tak jak rozbijać, tak jak stłuc, potłuc itd. Jak widzicie, można powiedzieć jedną rzecz na wiele sposobów w języku polskim. To było 5 najważniejszych czasowników o znaczeniu to break. Oczywiście może być więcej tłumaczeń. Na dodatek czasowniki, które podałam, mają więcej niuansów i sytuacji, w których możemy ich używać. Nie zapomnijcie polajkować i wysłać ten film przyjaciołom, którzy też uczą się języka polskiego. A jeśli chcecie nauczyć się polskiego slangu z piosenkami, to klikajcie tutaj. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!